Pour les besoins de cette chronique sur le rock'n'roll, j'ai décidé de faire l'acquisition d'un pantalon en cuir moulant que je viens d'enfiler. 2 retours d'expérience me semblent essentiels avant de débuter mon plaidoyer. Tout d'abord, l'été n'est sans doute pas la période idéale pour le port de ce genre de pantalon pour des raisons que la décence m'interdit d'évoquer. Deuxièmement, il va me falloir l'emplette d'un chausse-pied et d'un bon kilo de talc si je veux me séparer de cette seconde peau. L'idée de me faire tatouer m'a également traversé, mais ayant été vacciné par 3 fois ces 2 dernières années, j'ai déjà largement dépassé le quota de seringues et d'aiguilles qu'un homme est censé pouvoir supporter, et ce, pour le siècle à venir. Et puis, le rock, ce n'est pas une panoplie, ce serait trop facile. Du cuir, des piercings, des tatouages, non. Le rock, c'est un état d'esprit. Ce n'est pas être contre, laissons ça au punk sans imagination. C'est être à côté, sur le bord de la route, à contempler le paysage, en retrait entre le monde et soi, sans s'imposer la pression sociale de tisser un lien entre les deux. Le rocker est riche. Il possède la conscience de l'instant. Il est un bouddhiste et un hédoniste, au point d'équilibre entre la méditation et la jouissance. Il peut sniffer de la coke entre les seins d'un mannequin, tout en prenant le temps de s'attarder sur la fragilité du détachement d'un pétale de rose. Il peut hurler sa haine en public et cajoler sa joie en privé. Le rocker ne voit pas mieux, il s'attarde, tout simplement, sans souci de savoir, de comprendre ou d'enseigner, juste pour ressentir. C'est ça, la rock'n'roll attitude. Ne pas chercher à la voir, mais la cultiver. Ne pas suivre une voie attendue, être soi, seulement soi, et se contrefoutre merveilleusement, royalement, librement de la vie des autres. En bref, avoir la conscience de sa pleine liberté. Le rock, c'est le contraire de la dépendance. Ce n'est pas Keith Richards qui est accro à la coke. C'est la coke qui est accro à Keith Richards. Le rock, c'est le contraire d'une posture. Ce n'est pas ta mère qui n'aime pas le rock. C'est le rock qui n'aime pas ta mère. Le rock est libertaire et décadent. La plus grande vertu du rock, c'est qu'il t'ignore. C'est toi qui viens à lui. Me colle ce futal. Comment il fait Lenny Kravitz ? À l'heure des armées d'algorithmes électroniques sélectionnant les sons les plus efficaces pour nous divertir, le rock va mourir parce qu'il est dirty, inattendu et charnel. Le rock, ce n'est pas les cris, c'est l'oral. Alors oui, il va mourir, mais il a eu une putain de belle vie. À moins qu'une certaine idée du rock'n'roll ne survive, par les riffs d'Angus Young, par les lyrics d'Iron Maiden, par la voix de Kurt Cobain, par le maquillage de Kiss, par la langue de Mick Jagger, par les cendres de la guitare de Jimi Hendrix, et même par le pantalon en cuir de Lenny Kravitz. Car l'on sent frémir dans le troupeau grégaire des âmes modernes un murmure, celui du libre arbitre. Alors, dans l'univers puritain et hygiéniste de ce triste monde où les wokistes distribuent les bons points, ce murmure se fera peut-être plus fort et deviendra audible jusqu'à en saturer les enceintes, jusqu'au Larsen. Fuck you won't do what you tell me. Fuck you won't do what you tell me. Fuck you won't do what you tell me. Fuck you won't do what you tell me.